Ih hnoi hmz hlaax 12 oc, yie mbuo duqv zipv mv dauh nziex nyei, ninh gorngv laatc zingh nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo daaih yiem ga'sunx liuz aengx nzuonx huaav lauh nyei jauv, gengh haiz ninh gorngv daaih gengh maaih siem zingh siem haic nyei. Ninh gorngv ninh yaac nzauh gau, mong mong longx nyei, ninh yaac jangx mv duqv wuov hlaax-nyieqc, jangx mv duqv hnyangx-sou gorngv. Ninh daaih gorngv weic zuqc wuov norm ziangh hoc naaic ninh gengh ba'laqc nzauh camv, cong-mengh maaih ziex nyungc nyei, daaih hoic ninh nyei hnyouv, hoic ninh kouv, ninh aengx dorh fu'jueiv muonc daaih liuz. Ih hnoi ninh hnamv lauh haic lorqc, ninh mv gorngv, ninh haih gorngv cuotv hnyouv mun. Ih hnoi ninh se bungx ngaengc hnyouv gorngv duqv deix daanx jienv naaiv bun mbuo goiv bungx cuotv bun lungh ndiev mienh tengx ninh muangx. Dongh wuov njien-youh wuov deix lomh nzoih nzuonx laauv mingh, njien-youh wuov deix se yaac tengx ninh muangx, se mv dungx gorngv doqc ninh. Dongh wuov kouv nzauh wuov deix se tengx ninh muangx ninh nyei naanc zingh oc. Naaiv dauh nziex naaiv se wuov benx wuov goiv nyei nzie-maac oc. Hnangv nor ninh gorngv duqv deix waac daaih hnangv yie naaiv, hnangv nor naaiv yie nzauh daic nyei loh, yie nyungc mienh naaic liuz maaih ninh se yaac weic ninh nziaamv zaqc henv nyei, ninh se nzauh hnangv, mv baac ih zanc ninh fih yiem nyei lorqc, ih zanc ninh fu'jueiv dauh dauh lorz duqv gong zoux, maaih jaa maaih seix nzengc, biauv dorngx cie hnyouv maaih hnyouv nzengc aqv. Liuz ninh ih zanc ninh wuov zanc kouv haic hnangv, ih zanc naaiv weic se njien-youh fih yiem nyei oc. Dongh haaix dauh hiuv duqv ninh wuov, ninh nzuonx gau, ninh naaic se dongh zinh ndaangc ninh longc cengx zou wuov, dongh dauh naaic benx zunx yie mbuo nyei goiv nyei nzie-maac oc. Hnangv nor gorngv bun mbuo mienh muoz yietc zungv lomh nzoih caux jienv muangx. Oc, ih hnoi naaiv yie gorngv taux deix domh mienh nyei siem-zingh, faix-faix nyei dorh mbuo nyei siem-zingh. A'nyei maa naaic heuc, wuov a'nyei ong naaic heuc Jiem Fin, a'nyei gux naaic heuc Goiv Fuqv, a'nyei maa naaic heuc Feix Fin. Liuz a'nyei gux nyei seix zeiv naaic, ninh yungz duqv ndau wuov juqv dauh fu'jueiv, biaa dauh sieqv, yietc dauh dorn hnangv. Yiem ninh mbuo cuotv seix deic-bung se yiem Hueqv-Jie laangz, Janx-Laauv deic-bung. Liuz daaih maa mbuo taux benx sieqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo hlo daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo aengx biaux jiex Hueic Sam Laang. Ninh mbuo daaih mingh mingh daaih daaih yiem ziouc deic-bung, mv dangh yaac njiec ninh mbuo nyei wuov Ndau Mbiaangc laangz, mv dangh yaac faaux Namh Nunv laangz, mv dangh yaac njiec ndiev Mbaanc Sam Laang, mv dangh yaac gorngv mingh ninh mbuo nyei nyungc ga'naaiv maaih laangz camv nyei daaih cuotv seix daaih, daaih ong-gux mbuo daic mingh, maa mbuo dorh jei mbuo daaih youh deic-bung lungh ndiev. Mbuo faix nyei ziangh hoc daaih maiv hnoi haih duqv njien-youh, mbuo yaac mv hiuv haaix nyungc. Daaih domh mienh dorh jiex mbuo youh lungh ndiev maaic gong, jiex wuov yiem jiex naaiv yiem, jiex yietc norm laangz taux yietc dauh cien-ceqv muoz-doic nyei biauv dingh douc, zorc duqv ndau wuov liuh zoux duqv hnaangx nyanc, dapv jienv mbiauh lamz aengx mingh yietc norm aqv. Mbuo daaih haiz maiv maaih ziangh hoc njien-youh, kuh yiem yietc dangh haic seix mienh daaih hnangv nor. Dangh deix mbuo hiuv duqv waac daaih, maa nyei seix zeiv ninh daaih mv duqv njien-youh kouv haic. Liuz yie maa naaic se yietv dauh die, dongh a'nyei die naaic, se daaih maa yiem haic, maa gorngv ninh mbuo yiem Mbaanc Sam Laang. Liuz a'nyei gux mbuo naaic yietc mbuo yaac maaih nduqc juqv dauh fu'jueiv naaic, buo dauh dorc, yietc dorc zanc dorc naaic mbuo bungx mi'aqv, cingx dorc aqv. Liuz maaih nyei maa caux Liuv Nziex, Feix Fin caux Liuv Fin. Liuz nor gux mbuo ong mbuo gorngv ninh mbuo maaih nduqc dauh, ninh mbuo nyei Lux Fin hnangv, ninh mbuo nduqc dauh dorn hnangv, ninh mbuo haiz mv oix bungx maa mbuo i muoz-sieqv aqv. Oix liouh daaih yiem biauv caux jienv nyei domh norqc goux ninh mbuo, ninh mbuo fu'jueiv zuqc haic. Liuz liouh maa daaih mv bun maa cuotv gaengh, maa mbuo daaih ninh dorng 18 nyei ziangh hoc njiec taux naaic Mbaanc Sam Laang daaih yiem naaic. Liuz nyei gorx se daaih lomh nzoih Cou Saeng Sieqv-Dorng ninh yaac daaih lorz buatc maa, lorz buatc maa daaih, daaih gan jienv benx doic duqv ziangh hoc lauh ndaauv liuz, aengx maaih yie daaih, maaih yie daaih gorx mbuo yaac mingh tov mingh tov nyei gux mbuo, nyei gux mbuo yaac mv bun. Ninh gorngv ninh mbuo sieqv ninh mbuo liouh yiem, liouh yiem biauv hnangv, ninh mbuo jiu laangh nzuonx hnangv, ninh mbuo mv bun. Ninh mbuo mv tengx ninh mbuo zoux laangh, ninh mbuo yaac mv bun. Liuz nyei gorx yaac mv haih daaih zoux laangh. Liuz gorx tov nzuonx, ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo mv bun. Gorx mbuo hmuangx doic camv. Mienh kuv kuo hlo mingh taux nza'heix jiex mingh hingv doh naanc kouv jomc. Ninh mbuo yaac mv bun, domh hmuangx doic, hmuangx doic yaac mv bun nongc. Liuz daaih liuz yiem gau, yie yaac hlo aqv, yie yaac hiuv duqv waac, haih yangh jauv maiv mingh daaih daaih aqv, se daaih juangc jienv deic-bung yiem, mv go mv fatv se daaih nitv jienv ndau nyei. Liuz yiem gau, gorx yaac daaih lorz duqv maa da'nyeic, lorz duqv maa faix daaih, yaac daaih aengx taux faanv jiu lungh ndiev daaih, daaih leih doic mingh daaih mv buatc doic. Yie cuotv seix daaih yie daaih mv hiuv daaih naaic maa, maa gorngv maaih gorx nyei, yie yaac mv buatc jiex gorx. Liuz daaih yiem gau, lungh ndiev yaac taux faanv jiu aqv. Faanv jiu daaih maa yaac daaih dorh jienv mbuo biaux njiec, aengx duqv da'nyeic dauh die daaih heuc Saeng-Zou. Sin daaih caux maa yiem douc, yiem douc yaac daaih, ninh naaiv zoux saeng-eix mienh, mingh mingh daaih daaih lauh lauh se nzuonx, zoux mingh zoux saeng-eix nyei aqv, lauh lauh buatc nzuonx taux biauv hnangv. Daaih aengx sipv mienv mienh, liuz daaih mingh mingh daaih daaih liuz za'gau yiem gau yaac wuonc jiex mv maaih, duqv ninh mbuo mingh zoux gau saeng-eix nor yaac mv hiuv. Janx jienv naaic zorqv yie dauh Saeng-Zou gorx mingh, dorh mingh wuonx jienv naaic Sainyabuli Loh, wuonx jienv daaih liuz, nyei gorx yiem caux nyei maa naaic duqv i dauh fu'jueiv, duqv dauh zeih feix, duqv dauh naaic feix daaih liuz naaic mv nongx, naaic butv baengc daaih yiem ga'nyiec maa naaic. Nyei gorx bieqc loh mingh, mingh daaih caux meih buv dorc wuonx yiem naaic Sainyabuli mungv. Liuz daaih maaih dorc mbuo, weiv mbuo caux jienv naaic nyei weiv heuc Wuonh Yunh nor, ih zanc yiem สหรัฐ wuov, caux jienv ninh mbuo yiem. Liuz za'gau nyei gorx naaic ninh haiz gorngv naaic nyei fu'jueiv butv baengc yiem ga'nyiec, ninh ziang naaic nzauh daaih ziang naaic biaux, yiem loh biaux cuotv, biaux cuotv deix lungh duih mbiungc jiex wuov ndau ndorngh wuov, ninh daaih wingc daaih mingh mingh daaih daaih zoux ninh zorqv mienv bun janx zunc ninh mv zaaic nor ninh hnamv aqv. Nzunc hnoi janx zunc jienv ninh mingh gau zunc zaaic ninh, janx ziang naaic buonv ninh daic mi'aqv. Buonv ninh daic liuz maa nqa'haav daaih daaih dorh jienv yie mbuo buo muoz aengx caux liuv nziex. Liuv nziex zuqc daaih longc duqv dauh youz daaih heuc Zanc Fouv nor wuov, longc duqv daaih caux gan yiem jienv naaic. Ninh mbuo i hmuangv se maaih yietc dauh fu'jueiv hnangv, nyei maa yietc dauh maaih yie mbuo buo dauh fu'jueiv. Gan jienv ninh mbuo mingh youh faanv jiu lungh ndiev daaih ninh mbuo dorh jienv daaih mingh bung, mingh bung lorz nyanc lorz hopv. Nyei youz naaic yaac benx janx-laauv janx-baeng, dorh jienv maa mingh lorz nyanc lorz hopv mingh hnangv ndau yaac maa yietc dauh lorz daaih bun ninh mbuo buo dauh fu'jueiv nyanc. Liuv nziex mbuo i hmuangv lorz daaih bun yietc dauh. Dauh nyungc maa yaac zuqc zoux kouv, yaac zuqc zoux hniev, zoux duqv mv duqv yaac zuqc zoux, m'jangc gong sieqv gong ninh zuqc zoux nzengc, doh naanc gorx. Se gorngv maiv zeiz maiv naanc nyei ziangh hoc se daaih guaih hnoi jiex hnoi, da'faanh gorngv fu'jueiv haaix dauh sin jorm butv baengc nor maa naaic daaih zuqc congx congx bietv, jai bietv dungz, tengx mienh sipv mienv, haaix zorc mienv oix zuqc longc hungh zinh daaih zuqc tengx mienh wuov zoux gong, mbuo hiuv duqv daaih nyei ziangh hoc mbuo haiz korv-lienh domh mienh. Domh mienh gengh kouv camv haic, gengh doh naanc haic. Nzunc hnoi gau nqa'haav gau doh naanc gau liuz, da'faam dauh gorx naaiv liuz nyei liuv nziex mbuo liuv youz mbuo nyei liuv youz naaic ninh yiem ndau, yiem ndau Hueic Saaiv mienh cuotv ndiev longc liuv nziex hnangv. Ninh mbuox gorngv ninh yaac yiem lauh ndaauv aqv, domh mienh yaac daic nzengc aqv. Ninh nyei zoux laangh ninh yaac daaih zuqc nzuonx ninh nyei domh mienh dorngx aqv, heuc maa. Se ndau wuov gan ndau mbuo yiem, ndau wuov gox duqv maa taux zanc aqv, maa yaac oix zuqc qiemx longc nqox maaih, oix zuqc maaih ครอบครัว maaih jaa-dingh nyei, heuc maa longc nqox aqv. Buangh zuqc dauh gorx daaih siouc daaih, maa yaac mv oix longc, ndau mbuo hmuangx doic camv nyei, maa yaac haiz kouv haic, mv oix longc, haiz mv oix zoux, mv oix aengx mingh da'nyeic kang aqv nor liuz, liuv nziex mbuo, liuv youz mbuo daaih njongc gau maa, maa se mv fungc zoux, oix zuqc guai longc, yaac hnamv zuqc nduqc dauh fu'jueiv hnangv, nduqc dauh ninh ganh hnangv dorh fu'jueiv aengx taux faanv ziuh lungh ndiev mingh bung hnangv louc yaac nduqc dauh ninh ganh dorh, se daaih zuqc longc jienv dauh gorx daaih siouc liuz nzunc hnoi zoux faanv ziuh taux, taux naaic daauh baan faanv lungh ndiev zoux taux naaic ndau wuov Janx-Lomc taux nor, mbuo biaux njiec mungv nzengc, jienv naaic biaux njiec ndau Hong Saa mungv daaih, caux jienv nyei gorx mbuo nyei ong mbuo, luc youz, luc youz cix youz, baac youz zai muoc mbuo nyei baeqc orn baeqc dorngh mbuo njiec nzengc daaih yiem naaic hong saa mungv naaic ziouc อพยพ bun Janx uix. Mienh daaih njiec camv nyei lorqc. Caux jienv yaac nyaanh hin mbuo ni, caux jienv dorc zai zoih mbuo, caux jienv liuv njiec mbuo njiec daaih yiem ga'naaic aqv. Yiem aeqv, daaih jangx maaih buo hnyangx nor liuz, hungh jaa gorngv mbuox oix zoux ndeic, cuotv huaav mungh hlen mingh zoux. Huaav mungh hlen yaac maaih deix ndau nor zoux ndeic. Ninh mbuo yaac, mbuo yaac dorh jienv mbuo mingh ndiangx mingh ndeic la'haaix zoux. Nzunc hnoi yiem gau deix, Janx aengx zunc zaaix aengx taux naaic, ndau wuov buangv nzengc lungh ndiev. Janx jienv naaic aengx bieqc nzangv-ndaix naaic, jienv naaic njiec naaic hong saa mungv daaih njiec สนามบิน daaih jienv longc maaih liuz nzunc hnoi aengx mborqv jaax loh, gengh mborqv jaax ga'sie mbuo yiem naaic สนามบิน ga'ndiev hnangv ga'sie nzangv-ndaix njunh njunh lungh hnoi bungx dorh jorngv bungx ndau wuov hmei nqaai maah maah nyungc fungx bun janx-baeng nyanc lungh muonz naaic yietv ndau wuov 5 โมง liuz hnangv naaic daaih zouv lai zouv hnaangx nyanc beuv liuz daaih zuqc bieqc kom, bieqc kom mingh daaih dorh jienv fu'jueiv dongh naaic zai yaac butv baengc haic, dorh jienv zai daaih gu'nguaaz butv baengc daaih dorh jienv yiem naaic kom gu'nyuoz nzauh gorx ga'sie ziex ครอบครัว juangc norm dorngx yiem bieqc mingh daaih dingc nzoih, bueix nzoih mbaapv nzoih se yietc muonz yietc muonz njang naaic janx buonv congx se buonv mbe รถไฟ naaic, buonv douz yunh douz naaic daaih ga'sie jih njungx njapc ziangh muonz daaih zoi mbe yunh mbeux daaih ndanc daaih se haaix jangx nqorngv ndonc yaac daaih guingx, guingx daaih haaix jangx ndau wuov ndau mbaang ndau mbienv nzengc noic mbuo yaac yiem nitv kaaih fatv daaih nzauh gorx doh naanc gorx daaih maa daaih dorh jienv mbuo buo dauh fu'jueiv gorx yaac daaih, mbuo yaac mv zeiz ninh zien fu'jueiv liuz ninh yaac daaih hnangv mbuo gorngv ninh se daaih yiemc jangc dorn ninh yaac ndau wuov haaix nyungc gengh สำคัญ ninh se duqv tengx, se daaih nzengc bungx maa dorh mbuo hnangv haaix jangx zuqc ga'sie naanc zingh doh naanc gau se daaih gorngv deix cuotv daaih hietv jienv naaiv bun mienh camv muangx. Naaiv naaiv gorngv daaih mv baac daaih mv maaih gorn maiv baengx laaix se daaih gorngv taux hnangv yaac mv haih gorngv hnyangx dauh maah. Liuz yie mbuo yiem ga'naaiv hong saa mungv, yiem ga'naaiv hong saa mungv liuz daaih janx-lomc aengx mborqv bieqc nzengc naaic hong saa deic-bung aqv. Liuz haiz nyei domh nauz zanc mbuo, mbuo mienh camv daaih biaux cuotv aqv, biaux cuotv Janx-Taiv deic. Nyei domh nauz zanc mbuo ih ndiev weic jiex domh nauz zanc, domh nauz zingh, domh nauz fouv, aengx caux nyanv jiu gox mbuo deix naaic. Liuz mbuo cuotv naaiv nor gunv fienx daaih mbuox maa, maa naaic aengx yiem ga'naaiv hong saa mungv naaic biaux faaux mingh yiem naaic hueix nyouz laangz. Liuz mbuo cuotv naaiv nor heuc maa faaux jiex Paaix Lai laangz mingh, mingh naaic gapv ninh mbuo, maa zuqc dorh jienv mbuo mingh. Dorh jienv mbuo mingh faaux naaic mingh daaih, faaux naaic mingh, yie mbuo hnangv ih hnoi taux, mbuo taux ndaangc hnoi nyei domh nauz mbuo nqa'haav hnoi taux, taux mingh maa yaac daaih jienv naaic taux naaic Paaix Lai laangz mingh hnangv daaih butv juangv ga'sie fiex fiex nziaamv. Gaax domh nauz gorngv mbuox gorngv, Aav, naaiv yaac ndaamv-jauv ndaamv-jung yiem jienv mingh deic-bung yiem jienv laangz. Ih hnoi ninh mbuo taux daaih pangv hnoi njang hnoi ninh mbuo yaac zuqc mingh aqv. Mienh se camv haic, ninh mbuo zuqc mingh aqv. Ninh mbuo maa se mv haih fungc zoux, se daaih maaih jienv baengc mingh yaac heuc daic ndaamv-jauv, yaac aengx fu'jueiv nyei nyomc muonc. Hnangv naaic heuc maa aengx da'nqaang njiec naaic hueix nyouz laangz mingh lorz mbuo youc Nauz Ong Fuqv. Nauz Ong Fuqv tengx zoux. Mbuo Nauz Ong Fuqv tengx maa mbouv, tengx maa sipv, tengx maa zoux. Maa naaic daaih mv nzang daaih yietc fiu mienv muoqv ninh daaih. Mbuo mingh wuov zanc yiem hong saa mungv naaic ninh mbuo mingh goix zuqc wuov yietc fiu mienv nyei ndiangx njiec njaang, ndapv jienv njaang naaic dongh dauh mienv daaih ziang naaic morn linc jienv ninh daaih douc kungx butv baengc hnangv. Liuz cingx daaih dorh jienv yie mbuo aengx njiec mingh yiem jienv Nauz Ong Fuqv mbuo biauv maaih faam fuqv nziex, nda'kaeqv fuqv nauz, longc norm ziangh hoc jangx duqv maaih deix i dauh. Liuz caux jienv Nauz Ong mbuo i hmuangv njiec mingh yiem ga'naaiv nyei domh nauz, Nauz Ong cingx daaih tengx mbouv tengx sipv nzengc tengx longx aqv. Liuz yaac nyaanh hinc wuov, yaac nyaanh hinc aqv. Ninh nyei die heuc Kaeqv Luang fai ih zanc manv hinc lai hinc nyei die naaic. Liuz dongh dauh nyei gorx cingx daaih yaac zinh ndaangc zoux jiex baeng nyei, ninh zoux wangc baauv nyei baeng, ninh zungv zoux gorngx pan fai. Liuz ninh yaac duqv zoux hlo nyei, ninh yaac gorngv, aav, ninh yiem naaic deic-bung yaac hnangv mbuo gorngv, ninh yaac zoux jiex wangc baauv nyei mienh nyei, ninh yiem yaac gamh nziex janx-lomc zoux doqc ninh, se lomh nzoih caangh laangh daaih cuotv naaiv yietc norm ziex norm laangz mienh lorqc gapv jienv aengx caux jienv naaic, naaic laangz mienh caux jienv liuz, caangh laangh daaih lomh nzoih dongh hnyouv daaih mbenc cuotv aqv, cuotv daaih, daaih loh, daaih gan daaih jangx daaih liuz 15 hnoi, mv beiv zinh ndaangc fu'jueiv yaac faix jangx duqv daaih gan daaih naaic mbuo gorngv daaih yaac mv zeiz daaih yietc hnoi hnoi lorqc. Maaih deix lungh yietc ndorm daaih yietc hnoi daaih aqv. Maaih deix yaac muonz mingh ndaamv muonz oix njormh la'dorngx gueix nyanc daaih bingx jienv sin mingh mingh daaih lorz ndau lungh mbiorqc bieqc mingh lorz mingh mingh yaac buatc hnangv nor mbaengx hlang yaac mingh bingx jienv bienh mbaengx-kuotv mingh zouv lai zouv hnaangx nyanc. Mingh ga'naaiv daaih maiv lai maiv yaac dorh jienv mingh yaac nzengc, haaix nyungc yaac nzengc aqv. Lamh jauv mingh lauh mingh ndaauv daaih, daaih ga'sie kouv doh naanc gau. Dingh njiec haaix norm dorngx naaic, haaix dauh siepv se mingh pai duqv ndaangh-fim, mingh pai duqv ziuh dorngc, hiuv duqv zong daaih nyanc. Haaix dauh donc daaih mv duqv nyanc aqv. Ziuh dorngc haaix nyungc yaac mv maaih, mingh ndaangc mingh nyanc daaih. Hnangv mbuo gorngv ziuh ndoih ziuh jangv yaac zuqc nyanc jiex. Ndau mbuo gorngv jiem yaangh ndoih juv haaix nyungc zuqc nyanc jiex, daaih nyanc dorv jienv mbuo maengc mv daic hnangv. Nyanc fam-mbo dueiv ndau mbiaec maanc horngh, haaix diuh ndiangx-dueiv ndiangx-normh hiuv duqv benx nyanc liuz mv daic daaih hlutv nyanc. Se doh doh naanc naanc nyei. Mingh ndaamv-jauv mingh gaax, nzuqc hnoi zuqc mingh gauh lauh ndaauv loh, mingh gaax zuqc lamh taux naaic, wuov gapv-jaaix aqv. Gorngv mbuo zuqc mingh hiuv duqv nyei mienh zuqc mbuox gorngv, Ov, mbuo dingh njiec naaiv ih muonz nor mbuo dingh naaiv 1 metv ndoqv aqv, mingh naaiv 1 metv ndoqv hlen. Dingh daaih buatc janx zuangx lai mbapv mbapv nyei, dingh njiec zuqc maaiz lai maaiz orv maaiz jai daix maaiz dungz daix daaih zoux nyanc aqv. Nyanc njien-youh hnyouv, njang hnoi mingh aanx hnangv taux gapv-jaaix liuz mbuo yaac mv zuqc janx-lopc zunc mbuo, mv zuqc janx-lopc zoux nyauv mbuo. Dingh njiec naaic deix a'hneiv nyei zouv lai zouv hnaangx nyanc, nyanc baac hnaangx hnangv zuqc janx-lopc taux aqv. Zuqc mienh daaih mbuox gorngv ih nzunc nor mbuo maiv duqv hnoi zoux aqv, daic nzengc aqv, yaac hiuv janx-lopc zuqc zaaic mbuo nor. Maaih buo dauh janx, maaih dauh janx-gouv, maaih i dauh janx-muangz fai benx mbuo nyei janx-ku nor deix, janx-lopc daaih zuqc zaaic daaih mbuo wuov lorqv nzoih nyei buoz, ninh mbuo buoz nzengc aqv. Janx-lopc daaih gorngv ninh mbuo daaih camv nyei, cuotv jaa dauh, liuz ninh mbuo huing gormx nzengc mbuo deix mienh aqv. Liuz daaih zoux ciouv bun deix mborqv ninh mbuo, zoux ciouv bun deix janx-ku, bun deix daaih buonv zong lomz tin lomz deic nyei maa daaih, haaix dauh yaac gamh nziex daaih lorz dorngx bingx mbaapv daaih, maa daaih dorh jienv mbuo mingh haaix norm ndoqc horngz, haaix norm ndoqc zuonx yaac mbaapv nzengc, haaix norm jiex mbiauh mbong yaac mbaapv nzengc, buonv gau yietc zanc jiex ninh mbuo cingx daaih dingh liuz mv buonv aqv. Liuz muoz-doic mbuox gorngv, se ih muonz naaiv haaix dauh guai se haaix dauh duqv maengc cuotv, haaix dauh maaih banh zeic se haaix dauh duqv maengc cuotv. Naaiv gorngv hnangv mbuo ih muonz nor mbuo mv mingh aqv, mbuo mv caangh laangh nyei waac, mv caangh laangh tong nor, njang hnoi naaic, ninh mbuo dorh jienv mbuo nzuonx aqv, nzuonx yietc hnoi taux ninh mbuo nyei janx-lomc nyei wuov, janx-lomc nyei kaaix nor, mbuo daaih, ninh mbuo dorh mbuo faaux kaaix liuz nor, mbuo daaih duqv daic aqv, mingh haaix yaac mingh mv duqv nor. Mbuo ziouc gan jienv janx nzuonx loh, nzuonx nzuonx gau, zuqc mingh gau, zuqc mv haiz ninh mbuo gorngv naaiv mv go, haaix taux kaaix aqv nor. Mbuo yaac se maaih ndau yaac nyaanh hinc nor, ninh jauv yaac hiuv, ninh yaac guai, ninh yaac hiuv, ninh zoux jiex baeng nyei mienh. Ninh ziouc mbuox nyei maa gorngv, mv oix nzuonx Janx-Laauv deic-bung bun janx-lomc zoux doqc nor, heuc mangc jienv ninh, ninh mingh haaix heuc mingh haaix, mv dungx leih ninh go, mangc jienv ninh nor. Maa ziouc mingh gau taux norm dorngx, mbuo ziouc haiz ninh daaih mbuox huin nqaang gorngv heuc daaih siepv doz nor, hnangv nor gorngv maa ziouc ken jienv, nyie jienv zaih, ken jienv naaic yie nqa'haav. Jienv naaic mingh maaz yaac camv, jienv naaic taux naaic maaz zaeqv jienv, jienv naaic caaiv jienv nyei zaux. Caaiv jienv nyei zaux daaih ndongc haaix hluotv yaac mv ndutv, mborqv maaz yaac gamh nziex mborqv, daaih da'maanc cutv, cutv taux ndutv mingh. Cutv taux ndutv, jienv naaic biaux cuotv ndiev mingh, biaux cuotv naaic ndiev maengx jiex mbienv ndiev mingh, mingh mbaapv jienv ndau lomc, mbaapv jienv ndau mbaengx. Mbaapv jienv naaic zuov gau, mienh jiex sekv nzengc loh, mienh lorh maaz jiex sekv nzengc, mienh jiex sekv nzengc aqv. Yie aengx hmuangx aengx duqv mbiungc sam-sam wuov, yie aengx ga'sie morc zaaux taux ndau nzengc liuz nor naaic, nyaanh hinc naaic daaih gormx beiv liuz, cingx daaih mbuox mbuo gorngv lorz bieqc mbaengx kuotv mingh zouv lai zouv hnaangx bun fu'jueiv nyanc beuv liuz, mbuo daav zuqc eix jiex ndau ndoqv aqv, jiex mbienv ndiev naaic. Ndau mbuo mbaapv naaic mbienv ndiev naaic maaih yietc diuh ndoqv hlo gau liuz, daaih mbuo mingh dorh hlauv jaax joux joux bun mienh jiex, kaeqv i diuh hliuv jaax jienv ga'ndiev liuz, gu'nguaaic naaic mbuo daaih maaih jienv domh hlaang, mbuo nyei lungh hlaang wuov corng jienv. Liuz mbuo jiex diuh ndoqv naaic, jiex liuz naaic cingx daaih faaux ngaanc mbong, gan wuov jauv mingh maiv doic mingh aqv, wingh gan ga'hlen mingh hnangv, hiuv duqv gan haaix mingh yaac tong haaix hnangv nor. Liuz nzunc hnoi zouv baac lai-hnaangx nyanc liuz, kaeqv youz naaic daaih zorqv ninh yaac gox yaac juangv, se maiv duqv, hnangv mbuo gorngv sin daaih maiv yietc diuh ndie-hmuoqv nqaai daaih nyei nyanc nyei nyanc, se daaih zorqv ninh ga'naaiv naaic daaih yaac nyanc gox gorngv mbuox haaix deix benx nongc nongc, haaix deix mv benx nongc guangc nzengc aqv. Ninh daaih zorqv ninh siou-setv daaih bun ninh fu'jueiv, haaix deix haaix dauh dorh haaix deix haaix dauh dauh paaiv paaiv liuz nzunc hnoi nyanc baac hmuangx hnaangx liuz ninh mbuo ziouc jiex ประมาณ mbuo nyei 2 ทุ่ม lorqc, ninh mbuo jiex naaic diuh ndoqv. Daaih wuov dauh jiex liuz dauh jiex, dauh jiex liuz dauh jiex, daaih hlutv jienv naaic hlaang, caaiv jienv naaic hlauv hnangv, gengh se nzauh gorx daaih maa ken jienv mbuo taux naaic ndoqv len. Yie gorngv mbuox maa naaic, mbuo hnoi jiex duqv dangh mbuo ndortv naaic daic aqv. Maa mbuox gorngv, wuom ga'ndiev miuc-miuc mangc mangc, mbuox gorngv mv dungx mangc ga'ndiev ndoqv. Heuc gamh nziex naaic mv dungx mangc, nqipv jienv m'zing bungx zaux caaiv gan jienv hlauv naaic hlutv, guaaic buoz hlutv jienv mingh, ga'ndiev zaux naaic caaiv jienv mingh. Maa jiex ndaangc, maa jiex ndaangc mangc jienv ninh muotv wuov haav, ninh mbuo ken njiec wuov haav nyei, liuz aengx bun naaic jiex, naaic jiex liuz aengx yie jiex. Gamh nziex gorx nqipv jienv m'zing daaih hnangv maa mbuo gorngv nor, ei jienv ninh mbuo waac daaih jiex gau taux haav jomc aqv. Mbuo gorngv taux ndoqv hlen naaiv jomc aqv, liuz nongx m'zing daaih se buatc maaih mienh hlorpv mbuo njiec ga'ndiev nyei. Nyei gorx mbuo deix nqa'haav jiex, jiex nzengc liuz nor ziouc faaux ngaanc mbong aqv. Faaux ngaanc mbong faaux mingh daaih gan jienv naaic mbong, gan jienv naaic wuov ndau wuov mbaengc jaa mingh hnangv. Mingh gaax zuqc jangx zuqc mingh haaix dauh mv bei mingh ndaangc jiex caaiv la'bieiv njiec daaih, daaih mborqv, daaih njangx, daaih mborqv jiu nyaanh daaih ih zanc naaiv yiem norm dorngx mborqv ninh m'nqorngv mbaaix nzengc, cuotv nziaamv siqv nzengc, mv baac daaih maiv doic nyiemv ga'sie, huo ndie daaih beu nzoih nzengc daaih mingh aqv. Mbuo se daaih mingh daaih diem ziangx ndie cingx nzaaux liuz beu jienv daaih dorh jienv mingh liuz, mingh gau nzunc hnoi, mingh yietc hnoi lo aanx naaic ziouc gorngv, naaiv taux gapv-jaaix aqv nor. Taux naaic norm mbong mbuo gapv-jaaix laangz naaic, a'hneiv gau njien-youh gau taux naaic ga'sie hiuv duqv mbuo duqv maengc ziangh aqv, mv zuqc daic mv zuqc nzauh. Liuz yaac daaih wuov ndiev sunx yaac daaih maaih muoz-doic camv aqv. Daaih taux naaic dingh njiec naaic daaih lorz laih lorz hnaangx nzaaux sin yienc la'houc nyanc beuv liuz nzunc hnoi aengx njiec lo, gorngv mv gaengh taux, mv gaengh taux Janx-Taiv nyei dorngx, aengx njiec ndiev Piangv Sou laangz. Taux Janx-Taiv nyei dorngx ziouc aengx njiec, ziouc jiex diuh ndoqv nor hlo nyei, daaih mienh camv, ndoqv yaac sou, cing doix yaac camv. Haaix dauh cih zungx comv jiex lo nzunc hnoi gengh mbaih mbaih nyei cuotv nzoih jauv daaih yangh nzoih jauv mingh aqv, daaih gapv zunv doic nzengc aqv. Yie daaih caaiv haaix yaac caaiv mv zuqc, caaiv haaix yaac mv zuqc, mingh gau taux naaic ndoqv wuom yaac seix jienv naaic ndorpc jienv naaic, jienv naaic wuom torngx jiex mingh. Daaih maaih dauh se daaih nitv yie fatv nyei daaih hnyapv jienv yie ken jiez sin daaih maa ziouc zunc daaih, daaih naaic gaax yie haiz nor. Mbuox gorngv yie haiz caaiv haaix yaac caaiv mv zuqc, caaiv haaix caaiv mv zuqc, nitv heng nyei. Maa gorngv naaic yie mv duqv nyanc hnaangx, yie kov jiex ndaangc mv duqv nyanc hnaangx beuv cingx daaih hnangv naaic maiv qaqv mau, qamx jienv yie nyiemv. Ken jienv jiex ngaanc ziqc ndoqv mingh yaac mingh dangh taux Piangv Sou laangz daaih dingh nzoih naaic nyanc nyei hnaangx zuov lo, zuov Janx-Taiv daaih duotc zoux sou bun mbuo njiec sunx. Zuov Janx-Taiv daaih duotc zoux nzoih sou liuz, Janx-Taiv yaac daaih natv jienv cie aengx njiec norm laangz, yie naaic njiec deix duqv norm laangz daaih yie naaic zuov jienv heuc mbuo mingh taux naaic bieqc cie, zuov mbuo cie. Se duotc mbuo la'hoc, duotc zinh duotc nyaanh yie mbuo mingh baan sin daaih kaux bangc zinh nyaanh maaih camv maaih zuqc siou-setv hnangv nor, ninh mbuo se mv zorqv nor maah. Nqa'haav deix daaih zorqv njang nzengc, jangc dorn wuov deix mingh nqa'haav mbuo daaih zorqv njang nzengc deix ga'naaiv. Liuz zoux ziangx sou liuz, aengx njiec jienv maengx norm laangz nyei daaih aengx zuov jienv naaiv. Nzunc hnoi taux naaic daaih mbuo yaac jomc mingh gau yaac go, zinh nyaanh yaac longc nzengc daaih. Mv maaih nyaanh zoux cie zinh daaih, dauh maaih cie zinh, mbuo maiv cie zinh, maa nzauh lorz nyaanh, lorz deix loz-hnoi nyaanh mbic nyaanh lengh haaix nyungc tiuv yaac mv maaih mienh longc. Cingx daaih mbuox Zanc Fuqv nor fai, daaih mienh Yauh Fuqv fai Zanc Fuqv nor mbe. Se daaih caux maa mbuo juangc deic-bung juangc laangz mienh haaix jangx gorngv ndau wuov cingx daaih bun cie zinh mbuo, bun mbuo maux cie bieqc njiec ndiev sunx. Mv baac yietc sengx haih la'kuqv jangx geh en zingh nyei, ih zanc yietc leih go daaih mbuo duqv yiem njiec Janx-Nyeic Guoqv deic-bung nzengc aqv lorqc, duqv yiem njiec norm dorngx. Yaac mv hiuv aqv, yaac mbuo daaih mv hiuv duqv, mbuo yaac mv haih daaih lorz mbuo, mbuo yaac jangx taux en zingh yaac mv haih mingh buatc ninh mbuo. Mv baac jangx zuqc en zingh camv nyei, daaih bun nyaanh ninh mbuo zoux cie zinh aqv njiec. Cingx daaih zuov gau duqv cie daaih, daaih maux nzoih naaic ninh mbuo nyei cie daaih njiec naaic mungv buo sunx, taux mungv buo laangz. Njiec mingh se daaih maaih mingh ndaangc nzengc, daaih maaih domh nauz zanc mbuo yietc zungv daaih yiem naaic sunx nzengc, maaih ceng dorc mbuo yietc zungv daaih yiem naaic nzengc. Nzunc hnoi njiec taux naaic mi'aqv, taux sunx mingh hungh jaa daaih jatv jienv kiu, yietc norm kuv kuo mienh daaih ndiangx jienv kiu bun mbuo nqaapv fangx, zoux sou bun mbuo nyanc hnaangx, nqaapv ziangh sou zoux ziangh sou nzengc aqv. Heuc yie mbuo haaix dauh maaih yaac ziouc mingh bieqc haaix dauh muoz-doic nyei dorngx ndaangc, ninh mbuo hungh jaa mv gaengh dorh duqv ga'naaiv daaih bun mbuo gomv liuz, mbuo maaih ceng doic yie naaic maaih, ziouc naaic zoux ziangh sou bienh jienv mbuo faaux ceng doic nyei biauv. Bienh jienv mbuo faaux ceng doic biauv mingh dingh njiec hitv baac kuonx naaiv, buatc nyei gorx nyei gux daaih bun mbuo, nor naaic nyei gorx mbuo cuotv ndaangc bun mbuo gorngv, se o, guv aac, guv taux daaih, gux mbuo taux ndaangc daaih gux mbuo mv buatc guv, se laaic mv haih lorz mv buatc guv nor, guv taux se nongx aqv, mingh ndau maengc gux mbuo biauv, gux mbuo biauv ndau hnangv. Mingh ih ndorm gux mbuo sipv mienv daix jai, ken jienv njiec mingh aqv. Hiuc hnaangx daaih, hiuc hnaangx daaih zorqv ndau jai orv ndamv hietv jienv, zorqv jai zuiz hietv jienv guei nyanc. Nyanc baac liuz, yie jiez sin cuotv ka'ndau nzuonx nyei, gux gorngv mbuox yie, zuov dangh, zuov dangh, guv aac, mbuox meih die bun i norm mbaatv mbuo siang taux daaih maiv nyaanh maaiz ขนม aqv, beiv duqv nyei buatc nyei die yie gaengh hlen zuoqv ziqc. Duqv ninh bun mbu'ziex nyaanh yie mv hiuv, daaih dongh naaic buatc liuz daaih ziangh nor taux gox naaiv yie aengx nzuonx taux Laauv deic daaih taux nqa'haav cingx daaih buatc naaic. Taux mungv buo daaih yiem liuz 3 hlaax nyieqc liuz se daaih njien-youh kuh yiem hnyouv aqv, yaac buatc cien-ceqv muoz-doic dauh dauh buatc nzoih. Nyei liuv nziex, liuv nziex caux zanc dorc naaic, nyei dorc zaih mbuo deix naaic ninh mbuo zinh ndaangc mbuo yiem njiec naaic hungh saam mungv mingh yiem gau ninh mbuo daaih ziang naaic biaux cuotv Taiv daaih, biaux cuotv Taiv deic daaih ninh mbuo daaih maaih ninh mbuo muoz-doic dorh ninh mbuo biaux cuotv Taiv deic daaih yiem ba'gangx liuz ninh mbuo daaih daaih ndaangc mbuo daaih mv gaengh wuov guov jangx liuz faanv deic-bung hnangv, ninh mbuo yaac duqv gan siec jauv, duqv gan jienv nzuonx daaih guov jangx jiex lomc bieqc, mbuo yaac zuov taux nqa'haav daaih. Liuz se taux naaic mungv buo daaih njien-youh kuh yiem hnyouv aqv, yaac hiuv duqv maaih liuv nziex, wuov maaih liuv nziex caux wuov zanc dorc mbuo dorc zaih mbuo gorx-sux mbuo naaic yiem qaqv maengx ndau nyei, ninh mbuo yiem ba'gangx laangz hnangv, mbuo yiem mungv buo hnangv, ninh mbuo yaac dorh lai dorh hnaangx bun nyanc, mingh liangx ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic zoux gong duqv hnyouv, mbuo yaac duqv nyanc mbuo ganh yaac yiem haaix zanc jangx taux ninh mbuo daaih faaux jiex lorz ninh mbuo yaac duqv buatc mbuo muoz-doic yiem hnyouv daaih. Liuz yiem gau zuqc hnoi mienh taux camv daaih, yiem gau mungv buo mienh taux camv daaih, ziex bung ziex louc mienh taux camv daaih liuz, zuqc hnoi mungv buo sunx naaic maiv dorngx yiem aqv. Liuz ndau wuov huaax naaic sunx gorngv mungv buo buangv naaic maiv dorngx yiem aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih aengx zoix suiv sunx faaux Namh Nyaav, faaux taux Namh Nyaav sunx mingh, faaux taux Namh Nyaav sunx mingh maaiz duqv ndau daaih cingx daaih bienh mbuo faaux Namh Nyaav nzengc mi'aqv. Nduqc hnoi bun hlauv bun nqaang bun ga'naaiv mbuo daaih zoux biauv yiem aqv. Yietc buonc yietc norm liuh dorn, yietc buonc yietc norm liuh dorn, ninh mbuo jatv ziangx ndau bun mbuo zoux biauv, zoux duqv biauv daaih yiem jienv yaac se daaih yiem naaic Namh Nyaav sunx naaic se daaih funx gorngv weic njien-youh nyei hungh jaa yaac daaih jaaix bun lai bun hnaangx bun haaix nyungc mbuo yaac, yie mbuo yaac hmuangx doic zuqc nyei, mbuo nduqc biaa hmuangv mienh hnangv yaac gaux mbuo nyanc. Liuz yaac kuh yiem njien-youh nyei, ganh dongh naaic jomc kouv hnangv. Jomc kouv daaih maiv maaih zinh maiv maaih nyaanh, yie daaih mv duqv doqc sou yietc seix mienh, mv duqv doqc sou hngongx se laaix wuom. Loz-hnoi jomc kouv nduqc dauh maa dorh mbuo. Domh mienh lorz duqv nyaanh bun mbuo doqc sou, lorz duqv nyaanh bun mbuo nongc, daaih yiem sunx daaih kungx cuotv daaih maaic gong hnangv. Dangh daaih faaux norm gong norm สมุน daaih ndau hueiv nyim, ndau mbuo nyei, ndau wuov haaix norm laangz yaac daaih kungx cuotv daaih maaic gong daaih nzuonx mingh. Ih hnoi aengx cuotv daaih, daaih hnangv naaic lorz nyanc namh banv namh baengv deix laangz lorqc, daaih naaic lorz zanc faix kuotv jangx hlo benx sieqv nyei ziangh hoc maaic gong yiem naaic. Yie yiem Namh Nyaav sunx yiem liuz 7 hnyangx, cuotv daaih naaiv maaic gong, haaix ndau norm laangz yaac daaih cuotv daaih maaic gong yiem daaih, daaih hnangv nor gox daaih hngongx yaac mv hiuv sou mv hiuv nzaangc, gorngv haaix nyungc yaac maiv haih gorngv, gorngv yaac maiv gorn maiv baengc, jangx zuqc mbuo naanc zingh oix gorngv deix yaac daaih gorngv daaih lorngh lorngh dorngh dorngc nyei. Liuz yiem gau naaic Namh Nyaav sunx 7 hnyangx aqv. Liuz yie naaic ninh dorng hlo aqv. Yaac daaih ndau wuov mbuo nyei maengc buangh daaih hnangv haaix mbuo yaac daaih zuqc mingh aqv. Liuz cingx daaih aengx nongc naaic sunx nyei mienh, nongc sunx nyei mienh naaic nyei die heuc Yauh Zou, Yauh Zou Ziuh nor, ninh nyei fu'jueiv mbuox heuc Saan Ziuh, domh mienh mbuox Yauh Zou. Nyei jangc dorn heuc Ceng Zou wuov, haaix dauh yaac hiuv nyei lorqc, yiem juangc sunx nyei mienh. Liuz yiem gau naaic aqv, nzunc hnoi gorngv ziangh daaih yiem gau yaac daaih, ninh yaac daaih cuotv ga'nyiec maaic gong. Cuotv ga'nyiec maaic gong, yie ganh yiem biauv, yie yaac daaih gorngv ziangh liuz yiem gau yaac maaih gu'nguaaz maaih jienv nyei dorn-hlo naaic, yiem gau naaic sunx, ninh buatc ninh maaic gong yaac mv nzuonx. Yie ganh yaac aengx cuotv ga'nyiec maaic gong, Yie gorngv maa bun yie mingh, yie gorngv mbuox maa gorngv yie mingh dieh hnoi yungz guaax maiv nyaanh longc, yie ziouc se henv zoux duqv gong nyei, yie ziouc cuotv. Aeqv, maaih naaic lamh gong mienh mingh lorz naaic sux nyei mienh cuotv mingh zoux gong, mingh tengx mbuo maeqv ga'maeqc nor. Nzunc hnoi lamh gong mienh lapv jienv mbuo taux huaav ndaamv-jauv leiz, gorngv se, O, ndongc mbuo nyei lamh gong laangz jienv haic, zuqc mingh norm sux munx hnangv aqv. Wuov nzunc taux norm sux munx mi'aqv. Norm sux munx naaic gorngv norm sux munx mv zeiz norm sux munx nor oc, ndongc mbuo yiem hueiv fix. Za'gengh naaic dorh mbuo faaux jiex hueiv leiz fix mingh ninh mbuo ndeic naaic, za'gengh naaic dorh mbuo faaux naaic mi'aqv, aengx mingh buangh zuqc jangc dorn, maaih jangc dorn daaih yiem naaic norm sux munx. Buangh zuqc jangc dorn, jangc dorn naaic yie caux jienv ninh, yie caux jienv Uv Mengh mbuo, Cingx Mengh mbuo, Zanc Fouv mbuo, Zanc Tong mbuo maaic gong caux jienv wuov ndau wuov yienc linh wuov, ndau Kaiv Naamh nyei nyaam wuov, yie naaic maaic gong. Ei, sieqv dorn naaic maaih haaix dauh maaih haaix dauh ni, jangx duqv mbu'ziex ih zanc naaiv lauh ndaauv daaih. Liuz yiem naaic maaic gau gong, maux duqv nzong deix daaih maeqv jangv haic, ndeic yaac jangv. Siang-guaix ndiangx daaih jangv liuz lungz lorng wuov, yie maaih jienv gu'nguaaz maeqv gau ga'maeqc. Maeqv duqv i hnoi buo hnoi, hnoi lungh aanx aqv, jangc dorn naaic daaih lorz mbuo, daaih taux zuov jienv yie wuov jiex liuh, yie lungh aanx gaengh faaux haic, wuov Uv Mengh mbuo deix naaic daaih bienh maeqc. Uv Mengh mbuo, Cingx Mengh mbuo mbuox yie gorngv, daaih ong zuov jienv yie jiex, heuc yie faaux mingh caux ninh mbuo mingh aqv. Zanc Sinx mbuo, Zanc Fouv mbuo deix naaiv maah. Yie gorngv se yie mv mingh lorqc, hnangv haaix nor yie mv mingh. Yie caux ninh naaic daaih mv haih longc jaax, mbuo daaih guangc jaax hnangv mv mingh nor. Liuz nzunc hnoi aqv, dauh Zanc Sinx dauh naaic gorngv mbuox yie oix zuqc mingh. Ninh daaih gorngv ziangh meih daaih benx meih nyei nqox, meih daaih zuqc mingh, ninh daaih lorz meih zuqc mingh. Mv mingh naaic dieh hnoi zinh nimc ndortv mbuo, haiz zuqc mingh nor yie mv kangv mingh. Daaih haaix yaac gorngv mingh hnangv. Liuz dauh Kaiv Naamh nyei nyaam naaic heuc Yienc Linh naaic, cingx daaih caux yie wuov maeqv maeqc, ninh daaih mbuox yie gorngv, mingh se mingh maah. Ninh gorngv mingh taux yaac mv bun yie zoux gong, heuc yie zueiz yie wuov liuh zuotv lai zuotv hnaangx bun nyanc hnangv, gu'nguaaz yaac nqaengc aqv, ninh korv-lienh mv oix bun yie zoux gong. Liuz dauh Yienc Linh gorngv mingh se mingh maah, ninh caux jienv yie mingh naaic, faaux nyanc liuz lungh aanx ziouc mbenc naaiv, naaiv daaih caux jienv yie mingh aqv. Mingh naaic daaih mv zeiz gorngv duqv yangh cie jauv daaih gan longc mingh hnangv, daaih mingh ninh diex buix jienv lui-houx mingh daaih maiv qaqv mingh, mingh hitv mingh gorngv taux mingh se gorngv maux duqv ndeic daaih ninh mbuo mv zuqc, ninh mbuo mv zuqc maeqv maeqc lorqc, ninh mbuo mbietv miqv hnangv nor fai. Ninh mbuo maux daaih naaic horpc haic, ninh mbuo maux yietc mbu'ziex mbu'ziex nyaanh zoux hnoi i hnoi hnangv mingh taux yie baac daaih gengh mv zoux gong, yietc lungh duih mbiungc yie daaih yiem wuov biauv, yiem wuov biauv, yiem wuov liuh daaih zuotv lai zuotv hnaangx bun ninh mbuo nyanc hnangv zoux gau, hnoi zoux haiz nyei baeqv, baeqc hinv wuov, saeng-hinv wuov, yiem naaic sunx norm yaau ninh zuqc fiev fienx cuotv aqv. Fiev fienx cuotv mbuox mbuo se heuc Fuc Nyaanh, Fuc Nyaanh Zou nor. Laeh yiem haaix norm, yiem naaic norm gong, wuov norm sux munx laangz yiem hueiv hietv deic wuov heuc nzuonx aqv. Hungh jaa ninh mbuo suiv sunx aqv, ninh mbuo suiv sunx nyei mbuo njiec zinh kamv, heuc nzuonx aqv, nzuonx daaih caangh laangh gaax hnangv haaix nor nor. Mbuo yaac mv gaengh mbenc hnaangx, liuz hnoi dauh ong dorh jienv mbuo nzuonx aqv. Dorh jienv mbuo nzuonx taux ga'nyiec daaih maiv doic bieqc gan noiv wingc gan huaav ninh mbuo hlieqv-ndimv wuov bieqc ninh mbuo nyei wuov nyei, bieqc ninh mbuo dorh wuov mingh, maaih mingh, mingh tong naaic dorh naaic mbiaangx mbuo sunx bieqc ndau ninh mbuo nyei, ndau wuov ninh mbuo nyei wuov norm mborqc wuom huotv naaic cuotv naaic daaih liuz nzuonx mingh aqv. Yie nyei njiec mbuo nyei njiec mbuo naaic se yiem wuov ndiev korng laan daaih mbuox mbuo cuotv naaiv, yiem sunx yaac yiem duqv camv hnyangx aqv, heuc mbuo cuotv naaiv gan sunx mingh hnangv, yietc nza'heix ninh mbuo kungx nzauh gau norm ziangh hoc naaic ninh mbuo nza'heix jienv njiec ndiev sunx, sunx ka'naaiv nyei kungx naaic kouv haic. Nzunc hnoi heuc mbuo suiv sunx naaiv nor, yie gorngv heuc mbuo cuotv naaiv nor, yie mbuox dauh ong gorngv yie naaic maa mbuo mingh haaix, yie daaih zuqc mingh haaix, hnaangx yaac mv gaengh mbenc, fu'jueiv maaih daaih mv baac mv nzauh, yie ganh uix yie ganh dorh aqv. Heuc ninh se hnangv se daaih mbuo mv cuotv, mbuo se gan sunx mingh aqv. Mbuo cuotv naaiv taux hnangv hnoi hnangv muonz nyei jiex mbuo maux cie daaih dorh mbuo cuotv aqv. Yie gorngv hnangv naaic, dauh ong gorngv yie mbuo cuotv ninh yaac gan jienv mbuo cuotv, ninh sienv duqv ninh fu'jueiv. Yie mingh haaix ninh zuqc gan jienv mingh nor. Nzunc hnoi gorngv mbuox die mbuo gorngv se yie mbuo cuotv naaiv nor, ninh gan jienv mbuo cuotv naaiv se ninh die mbuo yiem uix nzoih cing-jaa dungx nzengc, haiz gorngv suiv sunx ninh mbuo mv gaengh taux yaac maaic nzengc aqv. Die gorngv mbuox ninh dorn gorngv, nzauh lorqc, dungx naaic nor zuqc nzauh, se yie mv bun mbuo mingh. Yie daaih fu'jueiv maaih camv nyei mv baac buangh hlo dorn hlo dongh yie mbuo hnangv. Wuov deix mv gaengh maaih haaix dauh maaih jaax, mv zeiz hec naaic ninh se mingh mbuox nyei domh nauz dorngh, dorngh fin wuov tengx mangc hnoi mbenc hnaangx. Mangc hnoi yaac siepv nyei, duqv hnoi mbenc hnaangx aqv. Liuz hnangv i hnoi mangc hnangv daaih buo hnoi hnangv, yaac hnoi daaih duqv mbenc hnaangx aqv. Nzunc hnoi ninh aengx maaiz dungz daaih tengx mbuo yiem naaic sunx mbenc tongv hnaangx liuz, janx ziouc suiv sunx aqv. Suiv sunx naaic yie mbuo yiem Mbuo naaic yiem mungz 6 mborqc, nyei maa mbuo yiem, yie mbuo yiem mungz 2, nyei maa mbuo yiem mungz 6, m'jangc dorn yiem mungz 2. Hnangv janx yaac dorh wuov, dorh dueiv nyei nzuonx gorn jienv naaic dorh nyei maa mbuo naaic mungz 6 mingh ndaangc, mingh ndaangc zinh kamv nyei janx daaih ga'sie maa daaih nzauh gorx daaih nyiemv tin nyiemv deix faaux cie naaic nyiemv gorx daaih nduqc wuov hnangv nyiemv ga'sie naaic njiec taux zinh kamv sunx jiex naaic butv baeqc bueix jienv โรงพยาบาล nyei. Yie mbuo aengx nqa'haav buo hnoi mbuo ziouc daaih taux sunx, taux sunx daaih naaic buatc naaic mingh lorz yie mbuo tengx mbuo bienh ga'naaiv, janx jangx อาคาร bun aqv. Nyei maa mbuo yiem อาคาร 8, yie mbuo yiem อาคาร 33 yaac leih go nyei. Liuz ninh mbuo yiem wuov jiex laangh dauh, mbuo ndiev laangh dueiv maaih liuz nzunc hnoi dorh bienh jangx ga'naaiv hietv jienv hnangv mingh mangc maa. Maa se yiem wuov โรงพยาบาล gorngv yie mbuo taux daaih, ninh mv dungx nzauh naaic, gorngv se maa nzauh gorx yie butv baeqc. Mingh caux jienv maa caux jienv naaic bueix naaic โรงพยาบาล zuov ninh. Ninh se gorngv mingh longx deix ninh aav lamh duqv cuotv aqv. Naaiv jangx nqa'haav deix hnoi hnangv ninh cuotv. Liuz nzunc hnoi naaic mbuo naaic, nyei maa mbuo naaic yiem jiex อาคาร 8, yie mbuo yiem อาคาร 33, ninh dauh ong yaac gorngv nqemh go haic. Haaix zanc oix mingh nziaauc lorz nyei maa mbuo yaac go nor, ninh ganh, ninh naaic benx หัวหน้า อาคาร 33. Ninh ganh nyaiv nyei maa mbuo nyaiv njiec daaih haaix jangx nyei maa mbuo yiem 32, yie mbuo yiem 33, 32 fai 31. Liuz daaih yiem jienv naaic liuz daaih nzunc hnoi yiem ga'naaic yiem duqv yietc hnyangx, yiem duqv yietc hnyangx liuz yaac hungh jaa daaih gorngv sunx yaac camv norm sunx haic, ninh mbuo uix gau baeqc fingx yaac uix. Dongh norm ziangh hoc gorngv maaih 72 norm sunx, ninh mbuo uix gau baeqc fingx, ninh mbuo uix mv hingh aqv. Ninh mbuo mbuox gorngv haaix dauh mingh yietc guoqv nyei zoux sou mingh aqv. Ninh mbuo hungh jaa daaih bun duqv doz-leiz mbuo zoux sou mingh yietc guoqv. Liuz haaix dauh nyei oix mingh wuov, oix nzuonx Laauh deic aqv, nzuonx aqv nor daaih. Yie jangx zuqc yiem sunx naaic zoux sou mingh, naamh nyauv naaic zoux sou, zoux sou mingh naaic daaih, yie jangx zuqc daaih luangh hin mbuo mingh ndaangc jiex lorqc. Liuz nqa'haav daaih, daaih mbuo deix naaic daaih hnangv mbuo gorngv hnyouv faanh fei lunc, mingh yaac mv hiuv, nzuonx Laauh yaac mv hiuv. Za'gau yie mbuo suiv taux naamh nyauv sunx yaac, yie mbuo i hmuangv caux nyei muoc faam wuov dauh, mbuo oix zoux sou mingh yietc guoqv aqv. Domh nauz mbuo buoqv ziex dauh gauh dorngh youz, domh nauz dorngh mbuo ndau nyei saeng-yienx baeqv mbuo deix naaic zoux sou mingh nzengc wuov yienx youz mbuo. Mbuo yaac oix mingh aqv nor, mbuo ziouc zoux sou aqv nor. Nyei zoux sou yie caux faam muoc caux nyei dorn caux jangc dorn hnangv. Liuz nzunc hnoi zoux sou mingh zoux sou zoux duqv i nzunc buo nzunc yaac aengx maaih ตัดสิน yietc nzunc hnangv maah. Nyei maa naaic daaih nyei maa buonc mv bun ninh mbuo mingh ga'sie hnangv haaix nor hemx yaac hemx nzengc, ga'sie nyiemc nyiemv lorqc lorqc, ga'sie nyiemv lungh hnoi nyiemv taux hmuangx. Mbuo yaac mangc ga'daic hnyouv mau, daaih gorngv ninh mv bun mingh. Ziangh yaac yiem haaix lomh nzoih yiem daic, yiem haaix lomh nzoih daic se wuov. Ninh mbuo yaac daaih maaih yietc dauh yie ganh kuv jangx duqv dauh dorh nyaam daaih hnangv. Liuz yaac maaih suiv youz, luoz youz yaac faix, liuz aengx maaih deix muoc, maaih liuz biaa dauh muoc yaac mv gaengh maaih dauh maaih seix liuz ninh daaih zuqc, yie mbuo zuqc caux jienv mbuo nzuonx hnangv nor, mv baac caux jienv daaih mv gaengh รับปาก mbuo lorz yie jienv naaic mingh huaav laatc gaengh, yiem ninh nyaav sunx naaic mingh maaic mbuoqc huaav laatc gaengh mingh. Dauh ong yaac mingh jiex อบต zoux gong, faaux jiex ninh mbuo nyei, faaux jiex wuov ninh mbuo nyei หัวหน้า sunx biauv zoux gong mingh. Maa jienv naaic yiem biauv jienv naaic mbienv buatc mbuo yietc mbatc hiuv em, jienv naaic dorh mingh jaengv mbuo gorx, jaengv liuz mbuo gorx naaic janx ประกาศ cuotv daaih mbuox gorngv mbuo naaic duqv mingh yietc guoqv. Maa mbuo die mbuo mv bun mbuo mingh doic mbuo nyei mbatc hiuv em gaengv mbuo gorx nyei nor. Nzunc hnoi daaih mv duqv mingh daaih, nzunc hnoi daaih qaqv heuc loh, yietc hnoi heuc jiex nzunc heuc yie mbuo mingh zoux sou njiec mbu'ndoqc yienc nzuonx Laauh, heuc ga'i hnoi aqv. Liuz dauh ong daaih gorngv naaic gaax yie hnangv haaix nor, se daaih zuqc nzuonx aqv. Mbuo yaac mv nzuonx, mbuo yaac mv oix guangc domh mienh hnangv. Mbuo gorngv yietc doic zipc yietc doic, buatc ninh maa ninh deix ba'laqc nzauh haic. Mbuo se zuqc nzuonx caux ninh mbuo naaic. Yie gorngv yie mv nzuonx hnangv haaix, yie mv nzuonx, jangx zuqc zinh ndaangc daaih kouv gorx daic, daaih taux aengx gorngv nzuonx naaic gengh mv nzuonx. Daaih naaic gengh mv funx maengc nyei daaih, daaih gauh duqv taux Taiv deic naaic zungv weih deix hnangv mbuo gorngv weih mbuo gengh maengc nyouh haic aqv. Gengh weih mbuo hnangv mbuo gorngv weih mbuo daic maengc ban saeng da'nyeic nzunc aqv. Yie mv oix nzuonx nor liuz nzunc hnoi aqv, dauh ong mingh njiec jienv mbuox nyei nzuonx aqv. Liuz nzunc hnoi yie gorngv yie mv nzuonx nor, maa buoc mbuo daaih caux jienv maa nyorx nor maah, daaih qaqv mingh njomc yie. Maa nyorx naaic gorngv mbuox yie gorngv mingh nyiec guoqv nor, ninh mbuo yietc seix mienh yaac mv buatc yie. Deix hnoi mingh taux nyiec guoqv mbuo duqv hnangv nor ninh mbuo mv hiuv aqv. Mienh zunh nyei waac jien yaac maaih, jaav yaac maaih. Gorngv nzuonx Laauh deic nor ninh hnangv haaix, deix hnoi ninh daaih haih nzuonx lorz yie nyei. Njomc gau ninh mbuo yaac gorngv oix zorqv nyei gu'nguaaz. Gorngv yie mv nzuonx nor, hiuv duqv yie hnamv jiex dauh dauh gu'nguaaz, gorngv zorqv dauh gu'nguaaz naaic, yie gorngv hnangv naaic nor yie daaih zuqc nzuonx aqv. Dauh ong daaih da'jeiv mingh njiec mbu'ndongx yietc njiec liuz, 5 hnoi hnangv mbuo mbuox zuqc cuotv naaic, cuotv daaih nzuonx, nzuonx Laauh deic naaic, ninh yaac benx หัวหน้าอาคาร daaih หัวหน้าศูนย์ naaiv daaih maaiz nzoih ga'naaiv nzengc bun mbuo heuc wuonh. Liuz nzuonx yiem naaic, naaic zingh kamv ศูนย์ naaic fungx mbuo njiec หนองคาย. Njiec หนองคาย mingh naaic dorh mbuo mingh pakv jienv หนองคาย 3 hlaax nyieqc. Daaih ziex bung ziex loc naaic dorh mingh pakv jienv naaic. Ninh naaiv benx wuov ndau wuov, yietv njiec taux หนองคาย naaic mbuo benx หัวหน้า nyungc naaic, haaix donx nyanc haaix nyungc lai heuc mbuo mingh faaux nzoih sou bun ninh mbuo zouv lai zouv hnaangx bun nyanc, zouv daaih dorh mingh jaeqc. Yietc dauh mienh naaic yietc donx naaic duqv ndau domh gen wuov, ninh mbuo nyei yietc gen, yietc gen lai. Yietc donx yietc gen lai yietc gen hnaangx hnangv. Mbuo nor yaac buov buo hmuangv hnangv. Ninh dauh ong aengx zoux gong naaic aengx duqv jienv พิเศษ nyei ga'naaiv mbuo yaac gauh nyanc. Maa-buoc mbuo mv gauh nyanc, mbuo zuqc mbaeqc bun maa-buoc nyanc hnangv. Yiem naaic 3 hlaax nyieqc yiem gauh nyei maa-buoc naaic jienv naaic aengx waaic gu'nguaaz. Waaic gu'nguaaz mingh aeqv, yaac doix jieqv lamh nzuonx aqv. Naaiv janx-mor daaih dorh maa-buoc mingh ndutc gu'nguaaz cuotv. Liuz daaih biouc huaav โรงพยาบาล mingh. Die mingh zuov yietc muonz, aengx heuc yie mingh zuov, mingh taux naaic zuov. Janx-Laauv waac oc, dongh naaic naaic Janx-Taiv nyei. Zuqc hnoi mingh zuov gau, mv baac gorngv taux hnoi nzuonx aqv nor, ninh mbuo aengx dorh ndau wuov bun nzoih jai-baeqc, bun nzoih ga'naaiv nzengc daaih bun mbuo ganh daix daaih zoux ndaamv-jauv lai nor. Yiem 3 hlaax nyieqc naaic jiex naaic nongc, wuov jiex wuov เวียงจันทน์ aqv. Jiex taux เวียงจันทน์ mungv maengc yiem เวียงจันทน์ naaic 1 hlaax nyieqc. Yiem naaic daaih hnangv mbuo ศูนย์ nor daaih maiv zeiz nyungc aqv. Hnoi daaih nyanc beuv hopv beuv daaih yiem mbiouh mbiouh, daaih zoux mbuoqc lo haaix mingh saau naaic เวียงจันทน์ mungv gu'nyuoz maaic gengh buatc dongh mungv njien-youh gau loz-hnoi, mv baac ga'ih mbuo nzuonx norm ziangh hoc gengh kouv gau. Mbuo yiem naaiv หนองคาย naaic mangc jiex huaav เวียงจันทน์ naaic ga'sie lomc hnangv lomc ndiev. Cie naaic jiex ndau jauv buatc yapc yapc deix faix gau, mangc mv buatc, mangc mv bung nyei ga'sie mungv dorngx jang, ga'sie faah douz mbopv baeqc nyei bung naaic da'gengh hnangv mbuo gorngv siqv siqv hnangv daaih nzauh gau, mv oix jiex, mv oix nzuonx. Yie mbuox jangc dorn gorngv, gorngv heuc yie nzuonx Laauh deic nor, deix dangh jiex. Hnangv hnoi yaac baac gorngv jiex koiv ninh biux ndaaih nor, yie biux ndaaih ndortv aqv. Ninh daaih gamh nziex gau, taux naaic ninh daaih ken jienv mv bungx guangc daaih yie jiex taux huaav mingh. Yiem 3 hlaax nyieqc gengh nzauh gau, gengh doh naanc gau, mangc deic-bung naaic mv zeiz yiem gau Taiv deic njien-youh kuh yiem nyei deic-bung, mangc Taiv Laauh deic mv zeiz mungv, mv zeiz deic-bung, gengh hnangv mbuo gorngv hnangv ninh mbuo nyei บ้านร้าง wuov, nduoh doic maiv mienh maiv nyungc yiem ga'sie. Ndau jauv-hlen, ndau jiex cing-doix nzengc, jauv ziex kang ziex nzangh, cing-doix maeng nzengc, cuotv miev nzengc, jauv mbaeqc ziex diuh naaic maaih dien jauv-lui hnangv. Ninh se cie naaic gengh mv buatc lamh haih maaih cie. Jiex taux huaav janx zoux ziangx sou nzengc, dorh mbuo mingh pakv, pakv ninh mbuo nyei ศูนย์. Dorh mbuo taux norm biauv naaic maaih buo qanv. Taux norm biauv mingh yiem, norm biauv yaac mienh camv nyei, maaih buo qanv. Ninh mbuo jatv ziangx หัวหน้า zouv lai zouv hnaangx nzengc, jatv ziangx mienh mingh maaiz lai hnaangx nzengc bun mbuo liuz yiem naaic. Yiem gau naaic taux ziangh hoc nzuonx loh nor, nzuonx Laauh deic aqv nor, ninh mbuo daaih jaeqc aqv, ninh mbuo daaih maaih ziangh ภาษาศาสตร์ bun nzoih nyaanh, bun nzoih lai hnaangx, bun nzoih ga'naaiv nzengc aqv. Nyei maa-buoc naaic ninh mbuo gorngv ninh waaic jiex gu'nguaaz naaic, zuqc ninh bieqc nzangv-ndaix nor, ninh bieqc nzangv-ndaix njiec naaic ไชยบุรี mungv. Nyei maa, ninh mbuo naaic yie, deix Janx-Laauv janx naaic, naaic gaax yie caux nyei maa-buoc bieqc nzangv-ndaix fai? Nyei maa-buoc naaic aengx maaih dauh liuz muoc faix nyei, aengx maaih dauh sux youz faix nyei. Dongh faix daaih naaiv heuc caux haaix dauh bieqc nzangv-ndaix caux dauh liuz, dongh hlo deix dauh naaic heuc gan muoz-doic nor. Yie yaac korv-lienh liuz muoc, yie yaac maiv doic. Yie gorngv, yie naaic aengx maaih dauh gauv faix, yie gorngv yie laengz gan ndau hnangv bieqc nzangv-ndaix naaic bun die caux maa caux sux youz bieqc. Zuqc hnoi mbuo naaic bieqc nzangv-ndaix, bieqc gan qiex ndau daaih loh, daaih naaic aengx duih mbiungc aengx om om faaux ninh mbuo naaic taux ga'si ga'soux deix dorngx naaic ga'sie mapv maengh mapv hmuangx, mingh mingh gorngv taux norm laangz ga'sie longc mbouh mboux jauv naaic ga'sie ciex jauv naaic ga'sie i bung jauv-hlen naaic daaih miev hnangv daaih mv maaih mienh naaic, naaiv mingh biorqc yietc norm laangz, gorngv naaiv mienh laangz se dingh dangh caux mienh gorngv dangh waac maaih deix aqv. Daaih mingh gorngv daaih taux ndau mbuo naaic ภูสะแกน naaic, gengh se jauv mbiaangc gau daaih mbiungc ziangh hnoi ziangh hnoi mbiungc samv-samv. Cie faaux duqv loh, mbuo naaic 12 norm cie mbaih jienv fungx mbuo nyei ศูนย์ nyei mienh. M'daaih hungh jaa daaih dorh cie daaih lotv ken, yiem jienv naaiv jauv-hlen daaih ken yietc norm faaux jomc, maiv jiex jiex dauh ken yietc norm, ken norm faaux jomc, ken yietc norm. Daaih janx-morc, janx ภาษาศาสตร์ yaac gan jienv mingh, janx-morc yaac gan jienv mingh, daaih mingh ndaamv-jauv daaih goux jienv mangc jienv, fungx jienv yie mbuo njiec taux naaic, caux naaic ndau wuov mbuo bieqc cie daaih yietc hnoi, yietc hnoi yietc muonz nor maah, mienh duqv mienh jauv mbiaangc daaih, mienh camv daaih, daaih sueih jienv daaih hnangv yiem naaic. Nzuonx wuov lorz nzuonx hnoi, nyei maa mbuo naaic daaih, maa-buoc mbuo naaic hnangv ih hnoi mbuo nzuonx aqv, njang hnoi mbuo naaic, bieqc cie daaih yietc norm ชั่วโมง beiv hnangv taux mborqc yiem naaic หนองคาย faaux. O, mv zeiz lorqc, yiem naaic ndau wuov เวียงจันทน์ njiec naaic ไชยบุรี mungv. Mbuo zungv taux ndaangc, mbuo zungv bieqc cie taux nqa'haav, taux ndaaih daaih aengx jiex ndaaih, daaih aengx hnangv nor jiex leiz ndaaih, ziouc daaih janx-lomc cie daaih aengx tor jienv bieqc nquav, mingh yiem jienv nquav aengx zoux nzoih sou nzengc, aengx nzuonx ห้วยเหล็ก laangz, nzuonx mbuo nyei ห้วยเหล็ก. Njiec wuov zanc mv gaengh maaih ห้วยเหล็ก laangz lorqc, njiec mbuo wuov, njiec mbuo nyei Ga'sie yiem ndiev naaic, ninh mbuo fungx mbuo taux naaic ไชยบุรี mungv naaic, gengh kouv gau, gengh doh naanc gau, gengh nzauh gau, ga'sie mungv zaangc naaic daaih gengh buatc biauv dongh norm fai norm, gengh se biauv yaac saa, biauv yaac loz. Mungv zaangc daaih ndau wuov lomc hnangv, lomc ndiev hnangv. Gengh se doh naanc kouv gau, gengh se haiz nzauh gau, daaih gengh haiz hnangv haaix nor yaac mv oix nzuonx nor. Liuz mbuo se gorngv kaav bangc maaih ภาษาศาสตร์ ninh mbuo yaac daaih tengx jienv mbuo nyei, dorh jienv mbuo nzuonx naaic, tor jienv mbuo faaux ห้วยมวง laangz naaic. Faaux ห้วยมวง laangz naaic ga'sie ninh mbuo bun laangz nyei mienh daaih koi jienv jauv bun ninh mbuo cie mingh, cie naaic janx ทหาร cie tor mbuo nzuonx naaic. Fungx njiec naaic Laauh deic mingh naaic daaih janx ทหาร cie tor mbuo hnangv mingh haaix daaih ga'sie nzuonx naaic. Laangz zaangc mienh daaih zaqv jienv jauv ga'ndiev bun cie mingh gu'nguaaic nqimv hlang, gu'nguaaic deix nzengc faaux ndiangx wuov deix daaih pietv mbietv mv taux daaih nyau jienv mbuo m'nqorngv mingh. Haaix dauh zuqv mienh beu nqox-beu daaih nyau nqox-beu ndortv nzengc. Gengh nzauh gau, gengh se hnangv haaix yaac funx dingc daaih haaix jangx mv haih yiem deic-bung taux gox nor. Gengh nzauh gengh kouv gengh jomc gau, ga'sie buatc nzoih janx ทหาร daaih buix nzoih congx mbuo taux mbuo gorngv koi wuov jauv. Mienh yaac mv hiuv, janx yaac mv hiuv, nqa'haav daaih janx zorpc jienv mienh daaih mingh tengx koi jauv naaic yiem naaic naaic. Ga'sie m'sieqv dorn hnangv ndau Laauv Gin Muoc mbuo deix naaic, yiem njiec Laauh deic deix naaic m'sieqv dorn mv baac daaih buatc nduqc buix nzoih congx nzengc, benx janx-baeng benx gorngv lorz nzengc mingh haaix ndau m'sieqv dorn yietc guanh yietc guanh yaac daaih buatc buix nzoih congx, m'jangc dorn yaac buatc buix nzoih congx, gengh buatc janx-lomc doz-leiz gengh mv hnangv nzengc deic-bung mbuo gengh haiz nzauh gorngv njiec naaic. ห้วยมวง laangz mingh naaic aengx mienh aengx dong buonc fai buonc mbuo yaac mv nitv fatv, mbu'ndongx zuangx nzoih mong biouv lo haaix, mbu'ndongx nqaeqv nzoih lomc lo haaix naaic gengh nzauh gorx njiec mingh nzuonx taux Laauh deic, janx zoux nzoih sou nzengc bun jienv aqv, heuc haaix dauh maaih haaix dauh muoz-doic yiem jienv naaic zuov ภาษาศาสตร์ nyei hnaangx nyanc. Mbuo mingh yiem Laauv Gin Muoc mbuo naaic bienh nzoih mbuo nyei jaa-dingh daaih yietc biauv mienh mingh njiec naaic yiem jienv Laauv Gin Muoc mbuo biauv liuz, daaih se daaih mangc Laauv Gin Muoc mbuo juoh fin mbuo baeqv fin mbuo, wuonh cong baeqv mbuo, hnyouv ndaauv njienc fin go mbuo deix yietc zungv daaih gox mbuo mangc mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyanc lai nyanc nyiev nyanc hnaangx nyanc haaix nyungc se ninh mbuo maaih yiem njiec deic-bung, maaih faam-mbouh maaih sopc maaih lai-jaaix maaih haaix nyungc se dorh jienv mbuo mingh gaeqv mingh wuov jiex, ninh mbuo mbaengx-jieqv mingh wuov jiex, nyiex lai-jaaix mingh hnangv nor caux jienv mbuo yiem, yiem jienv daaih hungh jaa mbuo se daaih faaux nzoih sou mbuo nzuonx taux Laauh deic naaic. ภาษาศาสตร์ daaih nanv jienv sou naaic mbuo naaic gaax oix nongc haaix nyungc, oix nongc haaix nyungc aqv. Mienh daaih haaix nyungc ทุกอย่าง jaa-dingh naaic maah, nzuqc bouv, caeng yienv, lui-houx, nyaanh, haaix nyungc naaic ninh mbuo bun nzengc mbuo lorqc daaih, jai dungz haaix nyungc naaic bun nzengc mbuo, mbuo daaih janx duqv gorngv haaix nyungc oix nongc daaih gorngv taux nzengc aqv. Mbuo jauv nzuonx naaic hngongx haic mv haih gorngv. Yie mbuo naaic daauh baan nzuonx yietc baan liuz nqa'haav baan mbuo รอบสอง naaic taux mbuo jauv mienh aqv liuz, nqa'haav deix naaic nzuonx daaih yie mbuo ziouc nzuonx daaih yiem ga'naaiv ห้วยมวง laangz. Yiem wuov nor, naaic ห้วยมวง naaic maaih dauh mienh heuc nyungc, liemh zeih muangx kuon, saan kuon nor, maaih dauh naaic janx zoux janx-lomc nyei zoux hlo nyei naaic gorngv, ห้วยมวง laangz buangv nzengc aqv. Ninh die mbuo yaac gorngv se zinh ndaangc ninh mbuo yiem ห้วยมวง cuotv mingh, ninh mbuo mv aengx oix nzuonx ห้วยมวง naaic hopv loz-wuom. Mienh gorngv mienh mingh liuz nzuonx daaih hopv loz-wuom naaic mv benx. Ninh mbuo oix nyaiv norm dorngx cuotv nor naaic, Saan Kuon naaic cingx daaih gorngv, Ov, hnangv naaic nor se nyaiv njiec ndiev Hueic Lekv hnangv, ndiev Hueic Lekv ih zanc janx daaih lemh tor ndiangx aqv. Lemh cen zienc jauv daaih bun tor ndiangx aqv nor, mbuo dorh jienv mbuo die mbuo jangc dorn nzuonx camv nyei naaic, yaac zungv mingh mangc nzengc daaih mingh zaqv nzoih biauv-deic nzengc aqv. Nzunc hnoi ziouc nyaiv cuotv ndiev Hueic Lekv laangz aqv. Mbuo ga'naaiv naaic guangc jieqv la'duqv jiex lai fin muoc mbuo biauv ziouc nyaiv cuotv ndiev Hueic Lekv laangz aqv. Nyaiv cuotv Hueic Lekv laangz mingh, mingh zoux ziangx biauv hietv jienv naaic mingh zaqv liangx, mingh zoux ndiev zoux gong. Yie mbuo njiec ndiev mingh ga'naaiv daaih ndui jienv jiex Hueic Muangx laangz, se daaih nqa'haav nzuonx nyei buonc daaih njiec naaic Hueic Lekv laangz nzengc aqv. Liuz ninh mbuo se daaih aengx haih se ninh daaih tov duqv hung si, tov duqv haaix nyungc janx daaih cenv jauv zorc jauv daaih, yie mbuo yiem kang naaic ndau baengh aqv, baengh nyei. Janx daaih fungx njiec naaic za'gau, nqa'haav naaic mbu'ziex guanh nzuonx se daaih nzuonx daaih njiec naaic liuz, mbuo yaac nzuonx daaih zaqv liangx hnyangx naaic daaih. Mv hiuv duqv zinh ndaangc mbuo yaac hngongx yietc dorh fu'jueiv muonc, mbuo aengx hnangv mbuo gorngv nzuonx mingh naaic mungh mungh longh longh, hnangv longh dapv diex mbuoqc nor, mbuo yaac hnangv mbuo gorngv hnyouv yaac daaih haiz mv cing, com nzang nziepv, mbuo yaac aengx mbuo ndau wuov, yaac mbuo mv maaih cien, mv maaih ceqv, mv maaih haaix dauh, mv maaih muoz-doic, maaih deix jangc dorn wuov bung muoz-doic. Yiem njiec haaix ndau mbuo aengx waac zuqc, yie zinh ndaangc naaic yie mv haih gorngv nyungc, yie waac zuqc haic, yie hngongx haic, mv haih gorngv nyungc liuz. Daaih jangc dorn naaic daaih caux bieqc buic gong jaav gong caux deix sieqv guanh faaux guanh njiec luonx muonz zaqv liangx yietv hmuangx deix naaiv daaih buatc ninh gorngv 3 mong naaic gorngv heuc njiec mingh zuqv jienv la'hoc, ninh mingh Saa Lomv aqv, ninh mingh nyuov jiex Hueic Muangx laangz nyiex la'hoc, nyiex ga'naaiv njiec, mbuo daaih mv hiuv. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv, ov, naaic ninh mingh nyiex ga'naaiv, mv hiuv gorngv ninh maaih feix bung hnyouv oix zoux waaic, mbuo daaih mv hiuv. Zuqc hnoi daaih mingh mingh gan daaih ziouc naaic ditv sieqv. Mingh gan daaih ziouc naaic ditv duqv sieqv daaih, daaih gengh se hnangv mbuo gorngv mbuo yaac, hnangv mbuo gorngv mv maaih cien, mv maaih ceqv, mv maaih muoz-doic, yaac aengx mangc. Hnangv mbuo gorngv cien-ceqv gorx-youz mbu'ziex dauh yaac ndongc mbuo mienh hnangv, mbuo daaih maiv doic gorngv, daaih ndoqv jienv nqorngv diev daaih. Mingh mingh nzuonx daaih haaz liangh hoic mbuo, yie ndiev Hueic Lekv mingh mingh nzuonx daaih haaz liangh. Mingh mingh nzuonx daaih nor, ninh ganh mingh nziaauc nziaauc gaux, ninh nzuonx daaih ninh se duqv ei yietv nzuonx nzuonx taux biauv-hlen naaic, ninh lungh muonz naaic ninh mingh nziaauc lungh lamh njang jiex nqaac ninh nzuonx aqv, nzuonx nzuonx taux biauv-hlen naaic duqv ei zoux. Ziux bung ziux bung mbuo yaac maaih biaa dauh muoc oc, ziux bung ziux bung huing huing naaic biauv duqv ei mingh ngaengv yungh la'haaix gorngv gorngv baeqv zorqv biaav la'haaix coqv mbuo nzomz dauh. Mbuo daaih mv ko lo qam jienv mbuo fu'jueiv bueix. Naaic yaac nzuonx taux laanh deix hnyangx naaic yaac aengx duqv dauh dorn daaih, duqv dauh loz daaih, maaih i dauh dorn naaic caux yie. Liuz nzunc hnoi ninh daaih hnangv naaic ceux gau yietc douc nyei daaih hnangv naaic dangh nor ninh zoux zoux haiz mbuo mv gorngv nyungc naaic bieqc mingh naaic lorz liangh aqv. Daaih hluo mbuo niuv jienv nanv jienv gox jienv gorngv se m'jangc buatc mienh yiem naaiv cuotv haaix dauh haaix dauh daaih nziaauc daaih yiem naaiv, gorngv mbuox yie mv gorngv i daic mi'aqv. Ninh daaih zoux ciouv bun mbuo dorh lorqc hnangv naaic. Daaih mv hiuv duqv mbuo zoux zoux mbuo haiz mv maaih, mbuo daaih qitv jiex, gorngv camv daaih qitv jiex caux ninh zaeng jaax mborqv jaax ninh daaih, ninh yaac maaih nzueic janx-taanx congx buonv congx lomh lomh nyei zorqv ndau zaangh piqv zorqv nyungc daaih mborqv mbuo daaih maaih naaiv muoc mbuo gou mbuo, naaiv muoc mbuo ndau wuov nyei juoh hinv mbuo naaic tiux caeqv biauv yiem jiex ndau fatv nyei, haiz daaih zoux ciouv nduov daaih tiux daaih caeqv mbuo nyei gou naaic nyei die nyei dorc naaic daaih hemx ninh, nqemh ninh cien-ceqv yiem go, zoux haaix nyungc gamh nziex doz-leiz se ndau wuov meih naaic zoux daaih dorngc leiz ndo haic aqv. M'sieqv dorn yiem biauv mangc jienv cun-gaeng zoux, mangc jienv fu'jueiv dorh, mangc jienv liangx-ndeic lungh ndorm mbuo maiv yiem biauv, baac hnoi-hnoi nyanc baac hnaangx ninh daaih nyiex jienv ninh guaax mingh zoux ndeic lungh muonz hmuangx. Nza'hmien maengx nyiex jienv gu'nguaaz, nqa'haav maengx nyiex jienv lai, nyiex jienv lai, nyiex jienv ga'naaiv dungx miev nzuonx. Meih caux se mv buatc norm ninh kungx hnangv naaic zoux doqc bun ninh hnangv. Laaix cien-ceqv yiem go gorngv cien-ceqv yiem fatv nor meih hiuv aqv. Njaaux ninh hemx ninh hemx gau ninh naaic duqv gorngv daaih mv cing youh duqv ziex hnyangx nqa'haav nzuonx taux laanh deic naaic zoux yietc hnyangx ndeic, yietc hnyangx liuz naaic paanc mingh ninh daaih hnangv naaic zoux. Se haaix ndau maaih mienh camv mingh haaix ndau, haaix ndau maaih sieqv camv mingh haaix ndau daaih caux jienv mienh uix faaux uix njiec. Liuz daauh hnyangx naaic mbuo zoux ndau biauv-hlen. Da'nyeic hnyangx mbuo zuqc biaux bieqc jiex mbaanv gaang mi'aqv, jiex mbuo nyei loz-laangz mienh biaux huaang nzengc jiex laangz zauh naaic. Maaih ndeic jangv haic, maaih naaiv mbuo nyei gemh, dauh ong gorngv gemh zoux ndiev naaic ndeic-hlungv hnangv, zoux mingh daauh hnyangx naaic mbuo zoux duqv 300 tongv cuqv, zoux ndau biauv-hlen. Liuz nqa'haav hnyangx zoux faaux jiex mbaanv gaang, zoux mingh goix gemh aqv. Ninh goix liuz i nzong gemh daaih zoux daaih se duqv jangv gau, duqv mbiauh camv gau naaic. Duqv naaic 1000 tongv cuqv se mbiauh hlaax naaic daaih gengh se buo biei norm mbaih gormx nzengc. Nzunc hnoi zoux daaih jienv naaic mborqv daaih yaac maiv sie tor nzuonx, jienv naaic zoux lamz daaih dapv jienv liuz banv gaang deix. Aengx zoux loz-hnoi naaic daaih zoux ga'maeqc wuic dungz, zoux mbiauh mbuo ganh nyanc hnangv, aengx zoux duqv yietc lamz maeqc daaih hietv jienv naaic. Hietv jienv naaic aqv, siou baac mbiauh meiv maaih camv yaac buo biei buonc mienh baeqc hinv mbuo, yie mbuo caux fu'lin koiv mbuo aengx caux jangx naanc kangv aengx caux haaix dauh mbei daan hnyangx naaic kengv maaih feix muoc mbuo. Liuz ninh daaih yietv zoux gong sung liuz daaih mbuox yie gorngv, meih yie naaiv zuov jienv saeng-kuv, zuov jienv mbiauh, zuov jienv maeqc, yie mingh zoux seix eix nor. Ninh mingh maaiz dungz maaic nor, mingh yietc nzunc daaih maaih mbu'ziex norm nyaanh mbuo daaih zorqv bun ninh nzengc aqv. Mingh ziex hnoi, biei biaa hnoi yaac mv nzuonx, biaa juqv hnoi mv nzuonx. Yie ganh caux nyei dorn jauv loz caux nyei dorn gauv naaic yiem jiex wuov deix naaic yietv zoux sung gong nor mbuo daaih nzuonx nzengc ndiev laangz aqv. Yie mbuo ganh yiem, yiem gau naaic, nzauh gau ndoqc gau naaic, daaih caux deix i dauh fu'jueiv yiem hnangv. Daaih gorngv mv gunv maengc, mv funx mbuo sin-sei, mv gunv maengc lorqc. Hnangv gorngv haaix hnoi ziangh se ziangh, haaix hnoi daic se daic. Aengx taux norm ziangh hoc naaic, ndiev maengx mbanv gaang laangz naaic se maaih janx, kungx janx hnangv. Yie naaic njiec ba'go deix nyei, yie mbuo yiem jienv maengx mbong nduqc mbuo ndiev, ndiev baengh ndiev jauv-hlen. Ninh daaih hnangv naaic mingh saau gau naaic, gengh zei nyei janx-singx jaa, janx-singx wuov janx-la'gaeng naaic, nyei janx-la'gaeng naaic, ndiev mbanv gaang laangz saau gau naaic. Ninh mingh naaic, janx-la'gaeng buatc nyei ziex hnoi mv buatc nzuonx naaic, janx-la'gaeng daaih jiex ndeic lorz mv buatc nzuonx naaic, janx-la'gaeng heuc yie njiec ndiev wuov biauv bueix aqv nor, yie gorngv yie luic mv njiec. Yie haiz kouv haic, aengx dorh i dauh fu'jueiv njiec jiex yietc diuh jiex cuotv ndiev mingh, aengx bueix, aengx jauv benx, aengx dangh aengx lungh ndorm maiv zuqc faaux uix jaiv uix dungz se binc aqv. Hnangv mbuo gorngv haaix nyungc liouh mbuo se ziangh, mv liouh se daic daic. Gorngv janx-paaix daamv daaih, janx-paaix daamv daaih taux lorz buatc paaix nzengc, daaih binc paaix, hnyouv hnamv nzengc hnangv naaic. Nzunc hnoi naaic janx yaac ninh dorng sing Janx-Laauv deic-bung aqv, janx-paaix daamv paaix mienh nor. Janx-paaix daamv paaix mienh haaix ndau haaix ndau janx-paaix daamv paaix nor liuz nyei, nyei janx-la'gaeng naaic mingh lorz yie se mingh jiex nyiex gu'nguaaz njiec lungh muonz naaic, se heuc janx-paaix daamv paaix mbuo buo dorn-maac aengx mingh nyiex gu'nguaaz njiec, mingh caux ninh mbuo bueix i muonz. Yie mbuox ninh gorngv duqv mingh nyiex, yie duqv njiec haic, yie binc paaix. Mbuo mingh bueix jienv naaic, naaic janx buov tov daaih mingh zoux zaqc, lungh muonz zanc mingh zoux zaqc ninh mbuo nyei jai, ninh mbuo nyei nyungc naaic mbuo yaac luv nduqc buo dorn-maac hnangv za'gengh guaih zorqv baengx congx daaih hietv jienv, gorngv heuc janx buov tov daaih haiz janx gengh zorqv jai waav waav, haiz mienh janx gengh daaih nzopv lamz naaiv heuc mbuo bungx naaic congx nor. Mbuo hnangv nor maaih doic kitv nzengc aqv, dangh mbuo yietc duqv nduqc buo dorn-maac.